tuaj noj txiv ncuab rooj tshoob. No yog cov niam ua mov ua zaub rau cov ntxhais nyob sab pem. Niam no lub zos Noom Ab tuaj pab ua zaub ua mov ua laj rau cov dab laug sawv daws tuaj sib pab. No yog teb chaws Xam Nuam, pem no yog txiv ncuab niam thiab txiv lub tsev. Peb tuaj noj tshoob rau lub tsev no na. Cov dab laug sawv daws, lawv puav leej tuaj sib pab coob kawg na. Tab tom txaus nqaij rau cov dab laug sawv daws na, ncuab rooj tshoob, siab kawg. Txiv kwv tij Hmoob Xyooj los yog Hmoob Thoj cov dab laug sawv daws kuj hlob txiv ntxawm tuaj sib pab, siab ntso tau thiaj tau noj tau haus na. Yog rooj tshoob niam tais txiv nyob teb chaws no na. Roob hav ces npaum no na lawv na, kev ces nkhaus npaum no. Nyob hauv kev tsheb hauv na, peb tau ob lub tsheb na. Mus no tab tom cub mov na. Leej Saub wb yog me koob na. Nyuam qhuav ua tau lub tsev no, lub no yog lub tsev qub, dab qhuas nyob na. Teb chaws no ces nyob vaj tsev zoo li no xwb, los yeej zoo siab tshaj plaws lawm. Sawv daws kuj tuaj zom zaws lawm, tuaj sib pab rau tej zaub tej mov no lawm, nyaj yuav tau noj sai na. Tib co nyuam hluas nkauj qhov loj haib haib na.